Hai guys, kembali lagi bersama saya Oke Ciwan. Guys, coba kalian lihat nih, ini warnanya putih pasalnya saya mau. Untuk ini tidak bising, ini dipilih semua. Saya baca dulu. Junaidah seorang pekerja kilang. Dia masih belum berkawin. Gadis itu mengharapkan suatu masa nanti dia akan bertemu jodoh yang berkenan di hati. Siapa bakal menjadi teman hidupnya? Wow. Yang ketiga, entahlah. Jodoh berkenalan, pasangan hidup, bertuju di hati. Guys. Kalau bekerja giliran, malam selalu Junaidah pergi bersama seorang kawan. Ini part 1. Bernama Zahra. Tidak, Junaidah merasa takut. Gadis itu sedar kalau perempuan berjalan seorang diri mungkin ada orang yang suka mengganggu. Guys. Ini giliran pengertian pertukaran. Pada suatu hari, Junaidah susah hati karena kawannya itu dendam. Zahra tidak dapat pergi bekerja seperti biasa. Kini Junaidah memikirkan beranikah dia pergi ke tempat kerja seorang diri pada waktu malam. Guys. Jangan lupa subscribe itu jangan lagi saya cakap pasalnya udah balik-balik dah saya cakap banyak kali. Itu jangan lagi saya perkenalkan. Subscribe itu apa pada udah guys. Yang keberapa tadi guys? Yang ke-6. Setelah pos berpikir, Junaidah membuat keputusan untuk pergi kerja. Malam itu dia terpaksa memberanikan diri. Dia berdoa kepada Tuhan, semoga tidak ada lelaki ataupun pemuda datang dengan niat jahat hendak mengganggunya. Bermohon maksud atau berdoa, bermohon, niat, maksud atau tujuan. Guys. Ketika Junaidah berjalan dalam gelap, dia tiba-tiba terperanjat. Dilihatnya ada seorang pemuda memandangnya sambil tersenyum. Bolehkah saya temankan kamu? Tanya pemuda itu. Tapi saya tidak kenal kamu. Siapa? Jawab Junaidah. Temankan, ikut bersama jadi kawan. Guys. Yang ke-8 udah guys. Oleh sebab pemuda itu pandai menunjukkan kebaikan, Junaidah merasa senang hati. Sejak malam itu kedua mereka telah berkenalan dalam. Hati Junaidah tertanya-tanya, mungkinkah pemuda sesuai menjadi teman hidupnya? Berkenalan, berhubungan, bergaul. Hubungan mesra mereka tidak diketahui oleh ibu bapa Junaidah. Begitu juga penduduk kampung. Junaidah dan pemuda itu berjumpa dan bercinta secara rahasia. Gadis itu berharap mereka akan menjadi suami istri pada suatu hari nanti. Yang ke-10 dah. Rahasia, hal yang disembunyikan.
Tanpa diduga, sesuatu hari orang kampung terperanjat dan kemahiran mereka mendapati Junaidah telah mengandung. "Bukankah dia belum berkawin lagi?" tanya seorang lelaki. Wow. Oke, guys. Tanya seorang lelaki kepada jiran mereka. Semua berasa curiga mengandung, hamil. Wah. Curiga sangsi ya. Oke, yang ke-11. Sejak itu heboh penduduk kampung bercakap-cakap tentang diri Junaidah. Mereka menuduh gadis itu berbuat jahat dengan pemuda yang mereka tidak ketahui. Agar gadis itu memberitahunya, heboh, bising huru-hara, menuduh, mendakwa. Wow. Yang ke 18 habis. Oke. Ibu bapa gadis itu merasa amat malu. Mereka merasakan Junaidah telah menconteng orang akan muka mereka. Siapa yang menodai kamu? Junaidah beritahu ayah. Lelaki itu mesti bertanggung jawab, bentak Pak Wahid. Anak ni artinya menconteng, memalit. Entah memalit itu apa. Menodai, mencabuli, bentang, tengking. Seorang pemuda itu selalu menjumpa Junaidah. Kata pula. Junaidah bekerja malam. Ayah telah gadis itu sambil terdesak. Siapa dia? Di manakah dia tinggal? Tanya Pak Wahid. Junaidah tidak tahu, ayah jawab. Junaidah bingung, gugup. 3 page aja lagi kan habis, guys. Pak Wadid bertambah marah. Dia mahu menangkap pemuda itu dengan bantuan penduduk kampung. Penduduk kampung. Dia telah merosakkan anak saya. Saya akan bunuh pemuda itu, kata Pak Wahid. Sudah hilang sabar. Tak ada lagi pertimbangan. Wow. Malam itu Pak Wahid dan penduduk kampung memasang perangkap. Mereka mahu melihat pemuda yang selalu berjumpa dengan Junaidah. Semasa gadis itu bekerja malam, mereka bersembunyi di suatu tempat. Oke, guys, jangan takut, saya buat saja. Perangkap alat untuk menangkap, macam menangkap orang lah, guys. Ketika Junaidah berjalan dalam gelap, seorang pemuda muncul
Dia segera menghampiri gadis itu. Semua orang yang sedang bersembunyi telah bersiap sedia untuk menangkap pemuda itu. Sebentar kemudian seorang orang menekam secara mengejut. Wow. Pak Wahid berjaya menangkapnya. Dia memegang pemuda itu dengan kuat. Bagaimanapun lelaki tua itu tiba-tiba keheranan. Dia menghadapi pemuda itu telah gaib. Tidak ada lagi rupa-rupanya. Dia bukan manusia, kata Pak Wahid. Bukan manusia. Pak Wahid hairan, gaib, hilang. Satu page jadi. Kesudahannya penduduk kampung mengetahui juga rupa-rupanya pemuda itu sebenarnya ialah orang Bunian. Oke. Junaidah merasa sedih. Ia sedih dan susah hati karena dia akan melahirkan anak pemuda orang Bunian. Dia tidak tahu apa yang akan jadi nanti. Oke, melahirkan, mengeluarkan sesuatu. Oke guys, udah habis ya punya page. Ini sampai part 1 saja, bukan part 2, part 3. Pasalnya itu saya alih. Oke guys, jangan lupa subscribe di bawah dan tekan lonceng di bawah. Jangan lagi saya pertanyakan itu lagi guys. Tekan lonceng di bawah itu selalu dah saya cakap. Oke guys. Oke. Sampai jumpa di next video. Oh, bye bye.